Ahí tenemos al Nico durmiendo, tendiendo el culo. Roncando el chuzo. Puta que roncáis lindo, weón. Y más curado que la chucha te diré, ¿eh? Eh, Puta el culero te puedes quedar roncando, weón. o decía, me dice, juguemos un chupo. Está bueno pasar la guardia, culero. Eh, Ahí está el marino mercante. ahí que bueno, era muy choro. Para grabar ese coche su madre. Oye, pégale un grito a ver si queda despierto. ¡Nico! Te con los panes. ¡Nico! ¡Nico! Lo veía, weón. ¡Nico! Oh, el weón. Oye, culiado, de repente empezó a roncar. Yo estaba concentrado jugando, weón. Deja de grabarlo, weón.